Putik pa to. Takas, wait lang pare, baka tumalon ha. Baka tumalon yan. Tirahin mo pa isa. Tirahin mo isa. Tirahin mo pa. Ari ko! Putrag! Putrag! Pati ako! Sabi mo, tirahin ko! May sumampa no? Bumaon yun. May sumampa dyan kanina eh. Yun. Ayun oh. Yun, laki oh. Ayan ah. Di pare? Uy. Okay. Solid. Uy. Tao da. Ano naman kito? Uy, tao. Sakat. Daming bulig. Oo. Bakal. Ito pa ka malatay ka rin? Lalam. Ito pa? Ako rin. O yun. Ito niya makina? Pati pa kito? Tit pa ken? Ate B. O yun. Ayun na. Laki. Ayun, lumabas. Ayun. Ayan na yung tatlo. Ayan, may bagong spot tayo mga idol. Good morning. Good morning mga idol. Good morning guys. May bagong spot na naman kami. Sa Palisdaan ulit. Ayan, ito na yung mga binanggal boys kasama natin. Ayan, maganda dalag hunting ulit tayo. Ating bulig lan? Ating bulig. Alam ba ka malatay Lan. Jom? Ay Jom, good morning. Ay sa ito Jom. Titingnan Jom ni. Kagigising mo pa ata Jom. Setting nyo. Uy. Tao da. Ano naman kito? Uy, tao. Sakat. Daming bulig. Oo. Bakal. Ito pa ka malatay ka rin? Lalam. Ito pa? Ako rin. O yun. Ito niya makina? Pati pa kito? Tit pa ken? Ate B. O yun. Ayun na. Laki. Ayun, lumabas. Ayun. Lumabas. Ay, may turang yung kain natin. GV no akin. Wala na. Lumabas yung isa. Lalag na lapot. Sa bungad pa lang yan. Oo. Lalim. Uy! Uy! Ang laki niyan! Kat, pumuti na pare. Na, tumihayay. Oh, ang laki yan. Laki niyan oh. Ayos. Meron pa dun oh. Oh, tumalon. Andun lang sa gilid. Kasi meron pa kayo kanina eh. Tit. Wala na, nakatakas na. Andun lang pala sa gilid. So, linog yun. Hindi mo naman masasabing mahina. Oo, lakas eh. At walang kuryente. Pero, maapoy pa nga eh. Lapya. Yun. Oh. Tilapia. Ay. Bundaki.
Bundaki. Oh. Bundaki. Ayan na. Okay. Sa gilid ka lang pala eh. Alright. Tilapia. Okay. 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 Sarap sa pangat yan pare. You know? Native tilapia. Uy. Oh. Dami. Native lahat yan. Yun, may umangat pare, yun o. Umangat o. Uy, muntik pa. Muntik pa ito. Takas, wait lang pare, baka tumalon ha. Baka tumalon yan. Tirahin mo pa isa. Tirahin mo isa. Tirahin mo pa. Ari ko! Putrag! Putrag! Pati ako! Tirahin ko! Pati ako eh! Pati ako! Lakas! Yoke na yan. Alam nyo. Wag ka malikot. Diba ba? Ay! Pati ako! Dan nginig. Nginig yung buong ano ko ha. Buong dalawang legs. Yung dalawang legs kong nginig. Nakuha mo na? Oo, nandito na. Hindi, yung umabot kasi yung tubig dito eh. Alang yan. May sumampa no? Bumaon yun. May sumampa dyan kanina eh. Yun, ayun oh. Yun, laki oh. Ayan ah. Di pare? Uy. Okay. Solid. Ayos. Meron pa? Tilapia. Solid mga idol oh. Ganito rin yung kalaking kanina. Dami pang naiwan pa rin, no? Tilapia. You know? Dami yun, no? Kahit siguro mga 2 tinulada, meron pa yun. Na? Hindi lang, no? Marami yan. Marami, no? Mga 4 na tinulada, no?